Nkutangira ntekaniza orubazo ha Kitara TV hona nambere okali akuturora akaire kanu kenyini. Abanywani bange, abarorezi baitu aba Kitara TV abanyakuli mu nsi za heru, Dubai, Qatar, Jordan, Saudi Arabia, bantu baingi abanyura muhakyeyo ekigamba Abaganda bagamba bakadama. Abanyoro tingatungaga ekigambo ekitukukozesa, baitu katugambe bakadama nabasekadama abalaki eyo. Mwebale muno kubaga nimutuhondera. Abantu baingi muno, aroho munywani wange Fifi Aboki, aroho Fulo, aroho Nashi, aroho baingi muno, aroho na munywani wange Amishakulo gumuzini ali, I think ali Dubai, alika Qatar. Then Qatar, I think. Then aroho nondi Rukundo Richard, aroho numwe waitu James Kugonza. Nyenda muno mbaramukiyo habwokuba you are one of the guys aberindira Kitara TV, nimurora entekaniza zaitu zona haona namberi tukaba, kandi buli ntekaniza zaitu tukutekayo notification eno mukarora, mwiruka bwiruka bwangu nimurora entekaniza zaitu. Ati nkwebona abagenzi baitu abakutuhondera bali hano mu Uganda, abali mu Nyamasa, zembaganiza za Bunyoro, Kagadi, Kibale, Kakumiro, Kiryandongo, Bulisa, Masindi, Hoima, Kikube. Kikube muno tugyebwa muno, timanyira bwaki, baitu na Kikube mwebale muno. Entekaniza eri orubazo ninyo Julius Kyomuhendo, and sabite eno itujja kuteera amabege bairemu ebintu byembaganiza baitu, kandi ekintu ekyamaani ekibairemu muno abairemu amazaarwa aga mwebembezi w'eihanga. Nanyo nyikiriza muga muwishinga birthday mwebembezi w'eihanga, nobukaraba nterabiro, baitu zo mwebembezi w'eihanga. Ekiro tukugondeza kikyali. Tukugondeza amazaarwa amarungi, oruhangaro rurungi. Sabite eno yenyini tubaire muno inauguration ya Ruto. Kenya, and officially Ruto is the president of Kenya. Baitu abagamba batano abaruga Bunyoro hano. Science egyo, history egyo tingikenga kurungi, baitu Abairoho nuwe akuzarwa nuwe mwijukuru Kabarebe. Uhuru. Direct. Ah. Grandson. Orubazo, it is a special edition. Kiro kinu ambungisize abantu abembaganiza abali ba stakeholders mu industry ya Bunyoro eya music. Nyina Agre Valen Rwahwire ajja kuba nabaramukiyaho. Nyina Abba Navik onata radio presenter kandi MC, yeitasire mu boss, baitu biro natandikire kunyeta nkuru akadda kate kekeyongeireho, ate ngamba erya sirimu turali kuyaho. Agaruka paka big boss. Big boss. Nuko tujja kuba nturubatira muramu gugamba nti turozere concert zinyinyi zijja, papo pate, concert zembaganiza zijja niziruga Buganda nizijja hano mu Bunyoro, Hoima, Masindi, Kibale. Akyuka kandi ekintu ekyokuteekamu abantu baita ekitinisa abazini baita abanyakuli hano Bunyoro. Abantu bazini barugaini bakomplaininga bakubasasura sente kuperforminga ati babahaire ekitinisa, ati bakwenda kubasasura ebintu nkebi. Nkwenda kwiha example kuruga hali Papo Party yabaire Mbarara ijweri, obutwarozere omuzini Truth ya nibamudisrespectinga stage. Abazini bambarara bagamba nti itu hano tuli muka wakini muturabya mama isi tuli muka, kandi obuturaija Buganda muraturabya muta. Nyagamba nanye ensonga egyabwe akina itu hano tutagibazaho nk'Abanyoro, abazini ba Bunyoro, tukarora omulingo tukusobola kwongeza respect hali abazini ba Bunyoro hano kuruga mu shows ezikuruga aheeru, babe nibatungamu akasente kandi na respect nibagitunga babe bati one of the points enyawulire Regina nabaza habwokuba Regina we yarugire muno akakarwa atembera stage n'omwigo nagamba mu kutweta region artists babwokuba tuli mu Western, baitu na Buganda Central, it is a region. So yabamukamba muno. Nyagamba nuho nkwenda turubatiraho ensonga ezo kiro kinu, turore omulingo tukusobola kuba ntukiranura ensonga nka zino. Mbagambire geira nyina Valen Rwahwire Agre ono, ali legend DJ, these days is a promoter, event planner, and kandi niwe patron wa Miss Bunyoro. Ramuki abarozi ba Kitara TV. Abarozi ba Kitara TV, nywe nambara mukizeho nali mukali mu nsi zona nkuba kazicwire geira amabara nkwakugambire ni nyowe Agre Valen Rwahwira Kiki, and yes, na stake ya mani muno mu music industry ya Bunyoro, because tuyizire nti obaliza entertainment oyo music industry Bunyoro hali ibara Agro taliteire okuba odupira. Akuba adupira abantu. Yeah, because I've really been there kuruga twatandike kuombeka music industry yaitu ya Bunyoro eno. So ekyamaani muno, of course tukyali kugenda mu details, ogambire mbanze nyeyanjura ari abantu, ebisigaye byona tujja kuba nitubyongeraga kubicwacwana mu bwire bwojja kuwongera kutuhereza, but yo industry nkugyetegereza kurungi, nkugimanya kandi nkyagirimu. You have seen it grow. Yes, I've seen it Nukwo grow. nkutoleize. Yeah, sure. I understand you are a busy man, baitu nyagamba nyakulemero yagamba you have to be hapa neno. Aba Naviki. Mbaramukize inywe n'abarozi ba Kitara TV amitimbagano yekwawukana, YouTube channel, Facebook, yondera Instagram, Twitter, kuhone bayo. Mbaramukize weekend kubatwaleeta ete tuli mukuno mu rubuga rwa Magita akasente tukulya anitwe ebyake bya kabumba kandi ati n'emirimu tukora kabukiro. Mabara Abanavik MC the Slim Boss, Mike Squeezer, the radio TV host, model, artist, actor, MC, then director Bunyoro magazine na projects ezindi nezindi ezitukuleeta abo bulungi bwa Bunyoro. Nkoraho na Spice FM as a radio presenter, then Club Magic nako tubayo nkora mpura mu rugo rwa mafuto kakulya akasente kubibyamu weekend ikire tubaha Club Magic. Anseme muno kuba hano, murundi gwenguno gwa kasatu kuba hano, baitu tukaija hano, iriyo feedback ahero kwezi mutuweereza comments zituha amaani garuka kukiika nsonga eziri mu entertainment. Nyoti nyenda geta muno music industry, ikoze gambo entertainment, cause Bunyoro we are bigger than music, but for now tujja kubaza ikwatagenda na music. Yes. Niba abo abantu bange abali pano, I've tried to kuleeta abazini abembaga nti abazini timanye bakutina kamera, bakutina tibalina kibakusa kubaza bakusinga abembaire nimpikiira bandi bakutina abandi bakwefora bize bize, baitu kandi bagengambire Robert Prince arabe utima oba araija, then MC Doxy oba araija nabo tujja ku bantu barora. Nkwenda tutandikiraho aho henyini henyini mwa Mr Agre. Abazini buhaija ebivure ebyo byamaani, batunga aba MC abatamanya abazini baitu bahano abokoikiriza yanga twina big artists muri region eno bali bakabi, abantu babu nibabamanya, kyonka bahaija bara abarugire kuli batako bamanya ebintu nkebe ni baba disrespectinga ni babarabyamu amaiso. Nkwenda tutandikiraho henyini ekintu ekyo tukole magezi ki? Hati ekintu kyokubanza kinkwenda itwe natwikiranize, amazima nigo gatusevinga, gatwanguhizamu ebintu. Solutions ezikira zoba noyenda zimara ekizibu, olina kubanza kwecumitiriza ekizibu nikyo kiki. Okitegereize? So the biggest problem in our industry has always been one, nti industry enu tugihaire ekitiinisa itwe itwenka. Abantu aba Bunyoro kutandikira abazini tibagihaire ekitiinisa, nti instead of building each other they fight each other. What worked for Chameleon, Bebe Cool and Bobby Wine may not be something which is going to work mu mulembe gwa today. Ekijja kukola hano. Amulembe gwa today, we can't buy into beef, eh? Nti mwe beefinge ni wait tutandike kugamba kubawonda. No, that is not it. We want content. Okay, so by not focusing on one thing, nti if you want to be respected, eh? Bagamba omusezi atandikira nka omuka omuka. Okitegereize? So abazini baitu barani wenda bahairu bajye babareze respect babakoleke bo bakitandike hano. That's why turugireho kuhona itwe ntukolera nagamba, you know what, like okimanye nyina BGT events, nkutegeka ebivulu, nkutegeka ebintu ebyo. Nagamba no ebintu bino kukala nturuga ahero oko nibaija nibakora hano. Bagamba let's get back home to filling gaps ezirumu. We have so many gaps in the industry here, starting from production. At least we are seeing, eh? Washa Records, those young boys abalina focus ya vision ya nyenkya coming out, bagamba you know what, I think sound ehindukire. Ehindukire, ehindukire. So that's why I'm saying that this is how we need to improve, nti let's look at all the loopholes eziro tuzisiringe before we complain. Hali omusajja nka Paco Media aspendingire emiliyoni ze nka 800 on a concert, nti because iwe omuzini owa Bunyoro okwenda ola kurespecting abwire bula obwongo bwamwe bukubala kintu kimu. Bukwanda I've put in this money, I'm supposed to get this. How can I get back How this can I money? get back that money? So abwire buno itwe because we've not squared it off, tube naitwe mu program ze atubalire a miliyoni 8 zateire mu show, eh? Atweta bweta nka babaida we abajja kumuyambaga as he collects money, tubeyoga ntukora gaki ntukwatirira. But I think bano nabo baroho kumuyamba to get the money, habwokuba kakuba omuzini naabo atazinire, abantu bajje basana okwekyanga bakananga obutebe nabiki. Fine, you are coming to make money, but kandi I'm also helping you to get the money you want. Now let me tell you how you're helping me. You're going to help me as a curtain raiser as I make more tickets, ticket sales on the gate. Okitegereize nti abantu nibaikya ijaga bagano bakipingaki busy. That is where I want us to cross, turuge mu mbeera egyo nti as I, an event organizer, is still ticketing a would be prominent artist is on stage as I ticket, meaning as we wait for the big show to start, mubege mu kipinga abantu. But kind on truth, we tukubazaho the rapper, the big one, the biggest rapper mu Western, bakaba murangira ali na poster yabo. What happened? What went wrong? This ngambire, look at what I, as an event organizer, what am I looking at? Am I looking at promoting you as an artist? Awire obwo, my issue is now ticketing. Okitegereize, eh? Nti sente zinteire muzikulugayo zita. Okitegereize? So because nti titwina eiraka lya maani litubuildingire back home, eh? Nti omuntu akuja nakumanyira nakuembarasinga at the last minute. Nikyo kugambire, we need to come back. Oyesere ba artists bainga boterire simu, they come and appear on a TV which is being viewed by millions of people. How many did you call? Nte mbamba mbaterire mbaterirege. Whom But who has honored the request? Busaho, but rimanyire waive nambe twamalira ntekanize barabaizire. Because they have already seen the TV is on. You understand? So Ah, yes. if someone had committed himself or herself nti kangenda TV crew ensange eyo, okitegereize, yakolera posting ereira, eh? Nti I'm going to be live on Kitara TV, page zekora, okitegereize, naye profilinga nti even abafan nibagamba katuwulirize omuzini waitu kyajja akoraki kyagamba. So this is where the problem is. Our artists are the problem. Arangambire ge, "Ai, nja nkuzoka muno mbantu, tinkwenda kuzoka muno mbantu." Abani ansonga yaitu egyo ogigamba uki? Ensonga egyo nyiziye ningibazaho, manyire nogidiscussinga, ningiteeka status zange abo jonja nibakunganira mu inbox, but manye tekakulola ekintu kirubate way forward. Takabe kujunaana ba promoters abakuba ebivulu Kampala nibaija hano, itwe itwe nkantu kyafailingire kubolekya that ekitukwenda, are we worth it? Okwetaaga promoter aije akuteekemu ekitiinisa ngeri ogamba akuteeke ha poster, akusasula akasente kalungi, but ye wenyini, are you worth that money ez'okwenda? Awo jo nkabagamba bapromota abo baija atakabaire iba takabaine okuteerera ngu ninyowe nankamenye tagojozi nasho yange. Bapromota abo baija behanuuza omuntu atamanyire music, baitu ati hoima okwo ondeze ekivulu kyange muzini kyo nkusobola kuteekaho. Ati ogwo omuntu atamanyire nti ozine oba okoraki, niwe arecommendinga nagamba, "Ah, aroho." Tulinayo nanka. Baija bamazire kukora research. Tulina nankana nankono nibaze kandi mu baisiki aliyo nkusobola kuteekaho nga baisiki aliyo nanka. Do you know why tayenda habuze ito abamanyire ajagamba hafiga wa aro my friend aja boy aro my friend? That means ogwo bahabuize abakuba takuteire otakumanyire, you're not promoting yourself. Ekikumara nkaha on ground nti abaana bainabo benyini kwe promoting abantu babamanye. Mubalizeho ekyokuba curtain raisers tiketi nizirubataga. Do you know why? Nti n'abantu bahano, abafans bahano, tukabamanyiiza ekyo ekintu. Nti ninye mukubanzaho bali baiti. Aha. Iyo omuhagizi wa hano, fani wa hano, tomulekeze nti oli mukooto. Nabo bayije bamanye n'okugamba obwire buhoireyo abo mubayiheyo tukubona Fik Fameica akozereki, omugambire gajja kuija. Obwire n'obusembasemba nimukyatira aba local artist nibaperforminga bamanyire kweta MC naga baiti mutudupire omuzini wa Kampala Malalo. That means bo demand yabo yona na focus yabo ere oha. Hafik Fameica ondondo akuja arugire Kampala. Webale muno. Ekintu kyabazini bano balina kubanza akora, balina kubayinga trust, love, a fan base hano. Nti abafani zamuka baramu bagamba bakahagira bajiwaha. Bakahagira abafani aba artist ababanize kwija, but bakahora empinduka hinduka etaroho ki etaroho. Obu oija hanu Bunyoro, tukuhagira naye ba presenters, tukuhagira music, ntugiteera ntugiteera, nohika notokena kiyaha ekyokutuha, ekiyaha ekyokutuha. Abantu bakora ki? They get fed of you. Music tukwetaaga ekintu tuba tukuhagiire, tukuhagiire kigende ha level. Hati ekikaguzo kiri nti tubayinge tuta trust hali abafanizi ba hano kengere nti because music tugendamu inakuwamu akasente, nikwo ekintu kikore ki kirubate. Ba producer bayizire, Wash Records eyizire, bano ba Vibes baroho, ekintu bakihindura. Ogyagiye otere music erugeyo, audio ejja kuba nungi, ekisana ogenda kutuhaki. Hati we otakaye kwehaguza ekisani ojja kuteekamu kekikuta ekisani ekirungi, sente zikuruga. That means ekyo kyonka hano industry kyaitu ya Bunyoro terimu source of income, busamu sente. No turakora, tukakora, tukakora ki, tukademandinga quality ya waka atarimu akasente akatukuteekamu tikaro. Akasente kakuruga nkakaina kuruga mu waka y'abaana bakora. And sente zi ohakuziteekamu abahagizi no staginga yo show nekora ki? Netunda. Netunda. Abwaki ba promoter bakuli batakuteeka mu kitinsa kandi batakutuhagira itwe benyini hano titubolekeze nti tuli bamaani? Nyongera nindora abojo izi obagenda agenzere mu abukuli so omuzini wa Kampala kusa kutera izi agenzere mu abukuli, never akagendaho mwabuko yatere ekivulu kyonka bakamutwana butwana nti awo niwakuli nawe tumutwara najja kubanzaho. But I want to tell you, n'omuzini omutabaze bwire buno wa Kampala bali wataire omukoto akabuza naye ani oyo aliyo nti easy akojo kabateera olwo yaize batamwena attention. That's what we need here. Kikengere. Agree. Yes. Leka take aside kublaminga because obogamba nti bana abaana tebakozere. I believe oli one of the fathers of this industry girozere from From scratch. From scratch. Yeah. What should be done or what haven't you done in Kenya? One, there are two things I've always told people. Yeah? Nti, in whatever we do, even the military, people are trained to kill. Eh? But they tell you, you do it with discipline. There is no most disciplined institution in the military. But their job is what? Practically is to kill. You understand? But there is too much discipline in the military. Yeah? So, nyowe, we've associated so much with our artists here. Yeah? By to today, bayebwa nti discipline is key to success. Omuzina akuba nakyateera hit ye nungi eti, the guy is wasted, drugs nizimutwara. Eh? Kirugira ninye mubahaga abantu abarahera niba babahaga nti okiteire okiteire. No, you feel a hit, owehura nogamba hit yange aba nagiteirege show. Eh, then bano ba abani nibo bakubahabye bakatera akazina ke. Teera akazina ate nomukilabu okwo aba alimu nkaito abazina obusobozi. Namubongaho. Nomugamba mani omwana ogwo ali mu house, muteere muteere ebizina bye. Eh? MC Babiteerawo, recognition. MC omwana ogwo mukole okamention oketegereza. So because you want to promote omuzina, eh? Hati wajja agenda atuluka agambe mwana ndi wakabi oketegereza. So you've seen abantu bagira ba role models, eh? Abazini baitu bano when they go in the industry baba balina ba role model baabo either national level or international level, eh? Hati they do so much research ali omuntu ogwo role model ogwo baraba ebintu ebimu abikola nka mu film, iwe otekereza niyo day to day life ye. You've seen abaana baingi muno hano bemumanyire bazini barungi muno. By the way, I'm looking for one artist ojako nkwenda kuwura. I've just listened to his music, I've not seen him physically, but I'm told yeah, he's also facing a challenge. He's called Geno Malta. Malta. Yeah. Geno Malta. But truth be told, we are not going to be keeping quiet to these things because this is the only way we can solve a problem of drug abuse. Yes. I'm told he's getting wasted with drugs. Whatever he's doing, whether it is alcohol or marijuana or Aba what, abaana bayingi Yeah. talents. Even the other time nanka nubwo twamuya, I think, mu rehabilitation. Oh. Yazi ex bamweto. Mountain Mega. Mantoni. Even Masindira Romo Junior Rozere, very talented. Ono Owanyanga. Aisa no Murawa. Yes. Is called Kerekechu. Kerekechu darono no mojo these days naga kwenda garuka ali ni kid baitu nawo kurora struggling. Fune management now okola branding nebizina byatukize right now, eh? So what I'm trying to say kiri nti abaana balemere kwemanaginga nkabo, eh? Nti fame, eh? Balemere kugikwata. Ego. Kugimanage. Aha. So they are abusing drugs and after abusing drugs, eh, they lose focus. That's why they don't have that discipline nkukugamba ekwetagibwa music industry. Okitegeeza? So after abusing drugs, you go into fights, then at the end of it all you lose concentration. Industry eno ya music, it is a job. You need kukeera buli kiro nyenkyakala n'otura. You get it? Nti at least Otabyama. hang around, Otagenda obugenda mu studio nti ogenda hang around the recording studio. At least worana omanya nti you don't have where to hang, eh? Go around Washa Records, eh? Si bayo gonza otalina kuziri ojja kubaawo idea ziije. True. Omugambe Davo Beat nyina katuketeranizewo hano, eh? Agambe ija ija. So hang around producers, people who matter, eh? Atali kwikara kiri atetoko nimunywa enjayi kola ki, it is not going to help. My hometown Kijura, eh? Abojo bali so wasted talent eriyo Nyangaya, same story. Recording studios zone zikira ziri Nyangaya, but you find boys oko mwana bakiteireira bakire, eh? So Kirasa. if I want to have a one on one with an artist, nja kumusanga ateirwe ate ogwo nimweganyira. I'm Well, showing there's you nothing where kyajja we, kudiscuss where we now. went wrong and how it started. Nti omuntu wabazagana omuntu ataterekereire amaani nze nkubuulira nze maani, eh, maani okiraba gwe kiraba kapo, eh? Ogenzere kudiscussing ensonga alisoba lwebagyo nyenkyakala ali bintu bindi, so ekyo twagamba. Yeah, Urban. Yes, give us. Abazini baitu banu, talking on drugs, tugambe baka abakuba tugamba nti balina abantu bamaani bakololerawo, tugambe bakakikwata kubi, they believe nti buli muzina ina kukozesa drugs bwoba kikyo bwoba kiba excess iyo okutekereza ki? Ah, bojo baitu bano, ah, ngeri nyagambire Bunyoro nti tukuraho tulakinga association nkahuraho abupa. Ah, kakoraho ekyakozere oba kyali ekyakora tingibulira. Ah, Bunyoro nti tukwetagamu abazini baita abantu bakwenda counseling na guidance bataka kusisikana abasisikaye tubakwate baitu which titwina kyekyo. And ojja kusanga agerezeho ngeri agura kugambire ekayo gaine wakwenda kuinteractinga nawe arugireho gayira nawe nagamba nyize for business, ah, okankoleki. Kamweganyire. Baitu tufuna station hano Bunyoro ekutiraniza nk'abazini leka uma area kule baitu tukafuna station yaitu hano ekalire to, we can guide those artists tukarora ekintu ngetu kusobola kiyamu kuba amazima genyini oli aija mu industry naye nakugamisa okumanya bana akazina kange kakuwasa baitu imise ekiyokora mwana ala halista yonka kakuwasireyo ate amanye step keina kugaruraho uba ngende oga magic yokonje oga mwana nyo ninda barabayo nibanduraho. Kugamba, he's just guessing hati what next kuba akazina akateire ba blogger baka postinga comments zikumuhana, hey, nice talent, ah, cute boy, yelele oshikenge radio tukasamplinge katanye kufuna bakutere esimu nibakoraki. Bakasaba. Nibakasaba ate ogenze kusanga nti ebara ekintu kyakandi kuzire faster nokusinga omuzini ebintu ebyo bibika muno nosanga oli omanya okwika muzini ogunywa kati akazina kumali niwo wa iwe naye oli muzini ogutatanayo kale you know. Akizina kiri kiyamani. Aha, kubanga omuzini bw'okusinga atakisana. omuntu ngu niwe muzini mwake banza ozini ntuvuule nawe nibo nazina, eh, mali niwe baitu bojo, you understand? Ah, leve ekyo abaana tukwetaaga tubateerere tuteeke association eyemereire netaniza abazini bona ba Bunyoro eri mu kwasa engeso tubateerere bwekuba nti tugaba membership card tumanye nti alimu abamemba bati tukubakwata tuti. I think ijja kugezaho kupaving a way kumaramu kandi nokubaza amazima abojo bamanye ekintu nakiculererera naba nomuntu nakona omuhanda gwakwasira kuterwa munakuruga but nomikono mga mwana kaponi wali wamani tukumate okuleta omuziki but Otakumugamba. Aha, mumugambeho mumwite mumwikaze kyani kisoboka tumusibe tumuteeke ya arale ebirungi nka bisatu kyo kimusibe kimanyi. Egyo rehabilitation. Aha. Forced rehabilitation ate nejagaruka. Eh, tubahakebuka kikintu kibayihemu kuba ati industry kufa kuba they are same people. Anti ati atajja kugamba nti nyo okutekeeza kurungi kola eki music kugenda stage kurungi nte nyina kuterwa because I believe kyalinga kino kya drugs kitandika mpora mpora mbwa nonywaho nojja kunywa ojja kuzina nonywaho Kwiya ensoni. Eh, Nikimara gakwatayo. Ate kibi recently kyali wange Latinum nkyabalina boda akafuna fame nakyali mu senior 6, yatera akazina kamanya gange Latinum biki. Arugire Mbarara, dropping out of school, atayire ekibuga biki, aziteire ateire kunuhona izire yakozere ki, atandike kukozesa drugs, abaire agenze negeza akaba TV na nagezaho kuhanulira abazina bakwija behare kidi bakweta drugs abataba Eddy Kenzo. Nikura baina akoze remix na Eddy Kenzo maye kizina. Ah, yes, niwe yamukwasiya mutwamira legislation, bamukora bamukora buli kimu kyona, agarukire ena atuyemu amuhereze track just kugaruka. Come back. Eh, come back. The same thing ba, No ki, drugs. Yeah, same thing kibakolire Maddox. Maddox akabatahire yakalaga kikuba mutwali kabalagala. Ebyo misika tabikyalo n'omusanga busanga nga tugenda ozinemu abantu mu baara naija, but ati bakagezaho bazini bagamba omusajja ono, we cannot let him get wasted like this, you get it, eh? Kaye. Arugiye akoze yarugire yarozere ikintu kibaye kimu n'abaire agenze abafuye ati yakora organization ekurwanisa ebyo mwaka bakindi. Yeah, sure. So Agree. Aba nabalizi there is a point yenkwenda kugaruka hayo abalizi ya association because n'abazini bambara bagambira ati now if you can't give us respect hano muka tujja kuorganizinga abazini ba hano tugambe nti abantu baita ba hano Baboycottinge. baboycottinge ebivu. But hano kisabo tasoboka buko ono ali kuwenka, Figa ali wenka, Crash ali wenka, Jesse Nectar ali wenka. Ate nnyo nyenda gibazaho nti otugenda tukoze association ero ijuka busaho omuntu tonga tamara guga Kampala akajja kukola nekivulu aina authorities akola ki. Ezaraba. Ezarabamu oba meya oba ofisi ya meya hona hona habakaraba nti tuyinaite abazini kutandika kukwataganira hamu naba nabaheereza obusobozi balikora ki. Kukola Kuija hano. shows. Nti balina balina kuteekaho iteeka obatakabaye batakaye kuwa license oba olukusa oba obusobozi obukwikiriza ku stage nga nekivulu. First of all olina kuteekaho abazini ba hano bona tukwateza batugambye balina kuba basatu buli event, balina iteeka lina kubaho. Tusobole okuteekaho abaana bafune source of income industry eno, kandi tuteekeho na level y'ensasula nti omwana olina kuteekaho show yawe takabaye kwikiriza gikora hano oza ku stage nga ino yo event nti yes tukwenda basatu abahano. Ate bakugamba nti okay tukiriza bebaani, then abo benyina bateze nabo balina communicating an association association gyagamba Ajabwai Wizibad oba na Figo mukabahali show area kozere eyahoire, then this show tuteekeyo Serena T9, tuteekeyo nanka na nanka, not nti oba tukwetaaga balancinga kwimukya kuhereza abantu platform afune nayo akasente akakumara niko nyenki akuleetera ekizinyo ekikumara nikuona promotion erwate kuba these days tinja kuduka promotion ya music terikyali yabusa. It's money kinjo okuteekamu sente. So akasente tugeze ku creatinga akasente kaize kata mu music industry ekyo nkutekereza nakyo kusobola kutuyamba association ekugwe, then tubage enkora ey'okuhandolingamu abo abakujja kula muno ebivulu, bahereze bata platform abaana ba hano kandi basasulire bata kurungi. Agree, mba nijje nijje mwawe ninkwabuza nsonga ya association. Do you think bino ebizibu byonna kubaho nti abazini because abazini tebali hamu tebalina ekikubateraniza nkabo? I remember umekaba neija kunu yenda but I don't think nti umesa kumara hona tusakuba neyaitu hano nenyweseza kule. That is much better if you have a cluster eya region eno nenyweseza mweri eri ne consulting eno eri nayo ne consulting ageri, eh? Oba ne reportinga kuli it works better. But even starting with UMA, you're seeing they are struggling. The problem is nkugambire geira, we are going back, every idea we're going to bring up here, it goes back to the discipline of our artists. Okitegeereza nti at the end of the day bona bwetwagamba tukome muzini atukome chairman mwenda bakozesa chairman ba president. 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 Ate nakyo ekintu kawamu munawo buli muntu akwera kwa president, so bakoma nka president, eh? Here to balance well talina kuba muzini, alina kuba oli muntu True. ali mu industry but atali muzini, because at the end of it all bo benyini bajja kwenda mu mazina omwo noyo arugeki omuntu akubakulira okuba. Nanyo by the way nkabaza ono omuntu nyagamba nti I think association zino it is high time tukenge nti abazini tebasobola kwebembera Tosobola kwebembera. No, no, no. Kirungi kurora nk'omuntu ali stakeholder oba yabaire omuzini atakyali active. Atakyali active. Eh? Ogeregereza bena woga akumara n'aba na interests. Ogeregereza, so when you have a person, eh, atagenda naiwe kurwanira microphone, atakurwanira naiwe stage, mbusho yabaireho niwe abaireyo. Atakurwanira nayo airplay Oketegereza. promotion. Eh, so that can be a very good thing, eh? But if we say nti we can have an association, that umbrella eyabazini bona kandi eri nekurwa omuzini, omuzini, that cannot work out. And now abazini bokubagamba nti katufune omuntu ondi, eh? Atali mu industry, atali muzini, baitu ali mu industry omwo, eh? Okitegereza, bajja gamba ate ogwo amanyire nebyokuzina, okwo amanyire ebizibu byaitu bitulabamu. You get it, eh? Yes. So Abazini, I think abazini bagiramu na kino kya buteya kitinisa nti ati oli muzini nanyo mugenzi wange, nanyonyi nabafaani nayo nabafaani, ati mbu nkwe respect okwo oli president wange. That is the problem. Ati nikyo nkugambire nti today, eh? Mia the other time I told you nti nkagezaho muno kuba munywani wabazina bakukira babunyoro, because I've either interacted with them or maybe I've promoted them either when I was still on radio or on my platforms, eh? But naija narorarora nti I think it is high time we go back on the drawing board. That's when I came up with Bunyoro's Got Talent. Ngambe nti now all is not lost, eh? Katubuildinga abaana generation abato abali manageable, tubatwale mu direction tukola kitugenda. So I've brought that issue on greater a platform eni yenyini ntubaza nti association eyabazini, eh? Abamu bakusaba batagyekirizamu. Abantu ba hano omuka, you always have to take a lead, always start something, they will join later. You cannot call them akagamba tutandike ekintu, no. Kitaka. Ah, ah. Tandika ekintu kikolere bendagurukira eyo 20 ekwasire ira, baitu ebindi kutandika hapana. Aba nalesera ensonga emu yogamba nti kakuba abazini bekwata baza n'abaana abali mu authority kutandika kuha abaana baitu bano platform. Iyo ensonga egyo ogigamba okay? All avenues are okay, but you have to know that this is a liberal economy where you don't dictate. You cannot dictate on me on how to do business in your town. What Because does, even what in does no- the, no- what does the law say? Have to pay trading license, have to pay these things. Have I cleared them? Yes. But ati nyowe kandi on that very issue, nyowe ensonga yange yabaga nti okurora mulinga ba Kampala ba complaining abazine banagira kuba ne bajja muno, naitwe can't we limit shows ezikuruga aheeru? Has anybody Ezaitu hano nizo zikatunda. Has anybody limited the Nigerian artists from performing in Kampala? Oh, fine, no bakuba batabalimitingire, baitu abantu babagalemu amaani mulingo bagenda mu shows ziri bwingi bwabo baije no Kora muzabano. ekintu kya Zawi. Eh? Tera music ina ma Nigeria bakoikiririzamu. Okitegera hizi? Instead of you blocking them, eh? Let's go to them. Let's take our shows to their cities. Let's go to Lagos. What is wrong with that? Produce hits, music quality nkabazawiko kubarora. Eh? Baitu kandi ekyo kikyali kizibu. We are now Because we should look at our level here now. You know manyire habwaki. Anti nkugarura nkoseze kule example to bring you back home, that it from telling those people bataija bataija hoima. Tubastrikinge tubasaye Kampala. Let's sit them naite batwetega show za Kampala. Nakyo kikyali kizibu habo iwe okimanyire kurungi nti media houses zikusinga ezipromoting abazini ziri in the central and ziri dominated n'abasajja Yo n'abakazi. nakubazaho. Ah, aroho yakampabuza yangamba naye mwe Bunyoro temulina bayimbi. Mugamba bwakimbu otugaruka bintu bya entertainment, kucyakala, kudigida, kulya sente, campaigns za UBL za zereta John Walker Uganda waraji, bintu nkebyo na Tusker Light New Rev Party nibatandika kuija kuno. Wakibagamba Western baconsideringa Mbarara. za kuli Mbarara okwo. It's because Mbarara bakozere ki kusoboka kyona kwolekya nti baroho A national level. Aha, national level. They are not Ati, comfortable in Mbarara. They are ite kuno- playing on the national level. Ite kuno Bunyoro tukyabyamire nti iwe kikutwalira obwire bw'amaani kula ebizina kino biplayingibwa nka Central. kuli mu Central Kampala henyini. Kyonka nosanga ekizina kyaba Ezekiel Olugwale kyateye na Jasmine byo bikurubata. Nyali twali tubalizo the way of making Bunyoro music. Kucwanganiza ensaro yagenda kuli Kampala. Balina tukesanga nti nabo kyona kikotolya akasente, kuba omwana ajja kugamba ojja kuka kuli osange production final yakunu tukuna level tukwa eri clear kurungi, but ojja kwesanga abazini bakunu batiita muno abalina production mwana esimu. Babukwa maybe sente tebakuzisobola ki. Yes, nikyo ngambye nti music industry ekyabulamuki terimu kasente. Nti naba stakeholders Bunyoro hano tulina abantu abakusobola gamba ngeri ngonza Bunyoro nkusobola gamba ati ketugeze nka Oworia Resort Hotel, aba Magara HB Hotel, Club Magic Sam akusobola kukwata, abakusobola gamba nyoka nkwata omuzino ono muteeke mu sente kino kakusoboka kirugeyo abe nka brand ambassador wa kampuni yanyu. Naye nga tutatunulire nti abe brand ambassador, tutunulire nti agezaho kuwombeka eibaale Abunyoro music industry, kuba tukikengere nti financially tulina abaana bakuzina kurungi, but financially we are still down, and bwire buno ekintu kipushing kubonamu akasente. Ono kyagambye nti azawi akutera music nki aba Nigeria akusobola agenda nka Lagos. Lagos akozeseize aba producer studio z'abasajja bana ba Wasafi kuli kuba nti akasente Swangz Avenue can afford. Ekasobola. Aha, naye tuba tufune gaba kusobola ku affording akasente ako nti akusobola agenda mwana esimu n'akola omwana n'agamba nyowe azawunyizire nkoleki ompe collabo nze mu Swangz Avenue ndugire Bunyoro ni nyowe nanka, this is my project. Nesimu arumu akozere album yawe erimu ba nesimu abahano balimu fine erimu ababawa boha, then bana ba Swangz bajagika bagihulire barole nti oyina hoikire, then azaba akoleki. Akole collab. Akole collab project mugikole. Nkwenda kugambira azabe bakutera concert yaye, they will consider at atunewa Bunyoro akoleki kuba na Kampala ali y'Abanyoro abakufiringa so proud barozere Omunyoro akozereki asambira stage. Genda mu Comedy Store, Abanyoro babamu performing oleko olengeri bajja kufuwa sente olamanye nti Abanyoro baliyo, but babene behabuza bayita omuko okwo tatayo bazini. True. Ati that is very true, eh? Me, I organize events Kampala. You've seen Kwegonza Avenue. When I pick this phone nkaterera omuzini one nimugamba omanyire tugende obe na platform Kampala, eh? TV sets za covering abamahure baliyo bakutere, eh? Ija oshokesinge omaye sente zibansaba omoja kuolekeza kimu nti egyo show nyowe nkwende sente ziti, eh? Nimugamba, but there are two things, eh? I'm giving you a platform. I'm giving you facilitation. Tigamba nti buba busente butiitu, eh? Esente zokusobola kuvugaho emotoka kuruga Hoima ukafuna accommodation ukarara biri ebi Okalya. ukagaruka na Hoima naka pocket change. Kyokka omuntu nakugamba nti nyowe mpa sente ziti nomugamba murenje ntokusobola kurabaho nakuwakana okitegereza. So what I'm trying to show you is one Maybe bali tugambe bali comfortable na hali bali. I think big things for one reason nyowe kunkugambira tulina producer Ronnie the Don mumumanyire niwe yaresere Shiba, eh? Kumwihayo haraba ye Shiba kurugayo babafana abo okitegereza, eh? So there is no way we can kwegarura enyuma when we have line eyo. Aha, yes, Dan Dan Magic, Magic. Dan Magic Munyoro, eh? Okitegereze. Ronnie the Don Munyoro, we have people in the industry. Just ntakuba tukyali kurora nti we need to punch ourselves together twegamba it is high time we shoot ourselves up to there, eh? Ray Jack aruga buruganka ya landing okitegereza. So ono ali omwojo obwire buno mukuraga kazina ako tinkumumanya omanya ati biro bino nzewukire muno. Kizina. Abaketa manya akasente ni kache baitu tusonde omutwaro omutwaro manya. Nenda guroni. Eh, mumpere roni mu tusonde omutwaro omutwaro simoja munyankole that song was viral mu Uganda yo. So I want our artists to go back on the drawing board. Content is key. Okay, the industry is not fair and it will never be. It will not be fair. It can't be Okitegeeza? fair. Because abojo akuija bujana naka ku marketing eki project just because akufuna maka sente iye bora ikaro gambire nti baitu nyawogo mojogo kanimukira hit hit yange kayamani. No, the industry is not fair. Playground has never been leveled nti omuntu wena akaina mu sente abuja abajana bakutumbuza tumbuza ebintu bekidomadoma titititi out of nowhere nokwatayo Shiba akazina kumara emyaka 10. Nituswaraga just kugenda, but because she was a personal friend tugendaga mu show zamu atuwesera akozera ata nka nawe yatusobozaga. Not until we are ekizina, was it Ice Cream? Yeah, Ice Cream. Okitegere? Then, Ebintu bijja byahinduka. So today, this what I'm telling our artists, eh? Nti discipline is key. Ogwo agamba nti kubola ikala weserekere mu nju, nikyo kirakukolera, nkoba tokwenda obe common mu bantu. And I will second ekigambo kyabwe. Tubalize point egyo. Abazini ba hano bakutina challenges, to face new challenges, and abazini ba hano nye kinkwenda abagamba, leka iwe nyini kwefeelinga nti oli mukooto. Stop posting yourself noyoleka nti oli mukooto, nyonka ndi wamaanyi nkakiteera. Amazima genyini bunyo tuna hatwakahikire. Hariho omwana yangambire nti abo abandizeho batakole platform, batakole muhanda gwabakwija kukoraki abaratandikira. Ayangamba like the legend, like Kiki Romeo, nti bakazina bayihame bayiremu bakoraki bagenda. Nyamugamba ati hakuwa recognition ya region. Olaba kubaza Kiki Romeo, bakumanya nti Bunyoro atahayoki wowe nyini, just akuwa recognition egyo yonka ya Bunyoro region, kukumanya nti aliye kiriyo. Aba n'akantu kawaako kokubazawo. Akanenda kikiromeo akoleki? Aha. Akanenda akoleki? Mutegere Omwojo omwana. Ahagwire ageze mu studio. Kakandi ebizina bibi katera, by the way, bakatera. Uganda yona. Uganda yona. Uganda yona. And he was Olunyoro established lw'amaanyi. in Kampala. Yazinira Abaganda n'abazinisa Orunyoro. Yabayikirisisa. Yabaikirisa. Kadi bande kazinisa Abaganda Orunyoro, barwikiriza, kandi ni booking yabo bakaba banagira Afrigo. Okay. Yes, abarozi ba Kitara TV tuli ateekaniza orubazo. Ngwenda kwijukizaho banywani bange ba Cable 256. Abano bakora digital marketing ha platforms zona zona. Bokuba noyenda kuranga ekintu kyawe online, digitally, bino ebintu bigenda nebihinduka, so muyange mukikirize, internet is taking over. So bokuba noyenda kuranga business yawe, abaina amahoteli, abaina businesses embaganiza, Cable 256 nibo bakusinga mu kintu kino kya digital marketing. Kandi bano benyini abadesigninga websites, abokuba nogonza websites, abazini nenyi abazini musobola kuba na websites. Na babageni bangamba abazini bakwenda kubahereza ka offer, bageni musasula akasente kataito taito, babakolera websites. Bokuba noyenda ku arranginga YouTube yawe, kumanya ebikusinga hali how YouTube ekora, how it monetizes you nabiki, bintu nkebyo, Cable 256 bajja kuba nibakuyambaho. Randomly, abad kizina kikitwara mu kuhumura? Ekizina ekirwa kyatwara mu kuhumura, jakora alaka isikikana kwa Serena T9. Timanye video yako oba eri out ege empyaka. Empyaka tekaturukira. Aha, tekaturuke, baitu kainange kaizeni kateera mu vibe yako. Tujagenda na video ya Everything. Everything, yes, Everything. Mulinga aba nakakisabire baitu kusima Joshua Nkururo kuwochinga, webale webale kuboroho. Marvin Maroya Marvin nayo kuramukya, webale kubaho. Everything tugarukeho, kitwale omukuma, tujagaruka netekaniza eno rubazo tarugaho. Serena Everything I want is me. Yeah. Yeah. Without you, I'm like a sun without a light. I'm like a moon without a night. I'm like a man without a beat. Yeah. Oli muntu wange. Nebyange byawe. Boy, niwo wange. Everything I want is you. It's you, it's you. Everything I want is you. It's you. Everything I want is you. It's you, it's you. Everything I want is you. It's you. Nyehaireyo, leka mbaze kikunduma moyo. Abange, lajanya yoyo. Ah, buli woruba twekazipata. Twenina omazidata. Mwana iwe okunyita. Eh, anitugonzangane nyowe naiwe twikarane nebyange byawe, boy, niwo wange. Everything I want is you. It's you, it's you. Everything I want is you. It's you. Everything I want is you. It's you, it's you. Everything I want is you. It's you. Yeah, I wanna be there with you. I wanna stay with you. Yes, I'm gonna Love you. Yeah, without you, I'm like a sun without a light. I'm like a moon without a night. I'm like a man without a beat. Yeah. Oli muntu Ekizina baketa Everything kuruga mu amana mu Sikyogo Serenity 9. Serenity 9 bewe nono Davo niwe amukwata, amukwasaganya ka manager. So mbaramukizeho Davo wa Washa Records, webale kwasaganya omwana mu Isikyono. Omwana mu Isikyono akatandika mpora mpora, baitu yaje na nayo na provinga abantu ti akusobola kita. Tukyali habazini baitu industry yaitu ya Bunyoro, respect ekyo mukigambire kikutandika nabara Nabo benyini. N'abanu benyini. Twajja ensonga yaba Promoter. Ba promoter ku respect na twajja, I think nabe tugende tubaire tuli ha tubaire tuli ha is it ekitebe ekitaniza abazini sort of, twagamba nti abazini tibasobola Kwekoramu omulimu. Kwekoramu omulimu nkabo bakole ki? Ati ekyo nka kunkugambire nti abantu abakira bende ekintu ekitandikire nikyo bagurukira, bakamanyira kugurukira ebiroro. Maye era buli tutaka Bunyoro tutabe na bus twa Lole za Tata. Lole lole zo tutakwaga public service, eh? I mean public what, transport, pick up bikiso yasimburaga noyirukira nogurukira, so kikatusigaramu ekyo kugurukira emotoka kwiruka. Tibawulize bya Kyago twajja Okiregereza. kusimbura. So byogamba tujja kusimbura manya biki ebyenyonyi, nkabura nti mwina kwetekaniza ogende olinde alobe, then mugende mu boarding. Ebyo tebabimanyire. Ebyo tebabimanyire, benda gurukire kukoraki? Ekikurubata. Kurubata. So the best thing we can do is to To have start. To have an umbrella body here. You can start it. Registered. Yes, with other stakeholders, because now it is very hectic to deal with artists. So we need to have a constitution streamlining it tugambe kimu. Now, by the time you call artists okagamba tulina this umbrella body ejja kubayambaho as a bargaining association and solving matters ez'omu industry eno, nti abasajja abakola shows hano, we are going to kuba handling as a body, umbrella body where you should all be registered. Ate nto tumanyaga abazini baitu abali bamemba baitu netubaketaringa for, because they are already registered members. Once we get that done, that's when ekintu yalobata, because even Masindi bakasandikayo association Mama. yabazini mama, then yayichwekamu. Bakagamba Baramo byabahaire mamiliyoni zinga. Zikaba. Yachweka. Akabaha sente beyombeke ati kandi ndidi Batandikira naka akabanza office. kubagamba abakolere studio yaabo, barekodinge ebizina byabo, buli kimu kyona abakolere production. What they did was no, ekyo tikikutuyamba, tukwendaki? Kasente. Cash, cash bizaizire mbu tulina akabagana. Are you seeing how they are disorganized, eh? So Balama akabahereza ekintu ekirungi muno, akabahaire na offer ya studio. Kandi iyo studio ekubairero. Yakwena bwire bunero, but they chose kutematema akasente, buli omu agenda anywemu kasente izepi akola ekemanyoni yakire wati. So that is a problem gitwina mu industry yaitu eno, obumu tiburoho. So itwe nka tugambire, just like I told you, nti it's a matter of getting started. Bali bakarora ekintu nikiiruka, bararora nti aba artists, aba member artists aba registered with that umbrella body bakubenefiting, then they will come and jump on it. Okitegereize? Kyokka before you join, we tell you this is the constitution, this is ABCD, ebintu bitulina kuraninga kurandi. Okitegereize? Abani ensonga zino eziri mu industry eno ya Bunyoro, abazini ensonga zino muzibagamba oba timutiina kukindugiirawo? Ah, nyo bamanyire, mbagamba amazima. Eh, atayikire ningamba, ah, nkora nfu enuki. Na kuba nalona bojja abakungaine ngambire Bunyoro titugira ba music managers, tulina ba well wishers. Kuwa kugamba nankogwo akunzinira kurungi okahura in love with the Omukwatireho. talent gakamukwatireho ga, but titukayikire kufuna ba music managers. So fa abari mu bwire buno abakurwaninga Abakumanya business. Aha, tibarumu. Bwosanga ati music manager okubanza agamba omuzini hati nyinayo plan, so leete akasente, ekandi omuzini akwata musara gwaye gwa musasulwa mulimu aleete, niko manager you operate ekyo okuta ku manager kuba kuyamba araka nzigire hanu weteremu sente kirabemu owe naye okufunira nanyo ndiyo hata okuba noyamba buyamba. Ah, bojjo bakajja bagamba ekintu ekindi, ensonga endi nti Bunyoro abaki etagenda kuba ne bageninga akasente akakweka abazini ba hano shows, nti abaronka abamaani bakusaba sente nti ito nti arosi nali bagenzere ku performinga. Oli yagamba nkwenda 300,000. Naye kikamuhwaho oli mukamwe ekivura amugambe iwe niwo ndampaire nankona 25,000 njya namuha 15 yokwenda 30 niwo ngo hagetinga shocked yahunira muno. Kyonka they are the artists abakora nk'abamaani abakunia bali mu 8 niko nabo baje beyizemu 30. Kyonka ati market baginagiire kimu each and every weekend bali ha posters za show. So yagamba ali shocked muno muno nti bana bali abamaani kandi bo bakoraki. So nyayitaaga ensonga tugibazeho nti bokuba oli wamaani yakulura burura ha mmere ya leero amere ya nyenkya ujja kulora nti nyoka soba kakumpa 15 ekambamu nkasasula rent, but you're killing areki okuyita mu industry areki okuyita ekitagenda kurugayo gyo igiwezi ekitutagenda ito kugaruraho. I think ekyo kizibu nkwijuka na recently nanka Gravity atabukire na gayole bwabaira kwasize ekivuru akiraninga, is it Nebat something Nebat atakale dalekale sere but Nebat abaina nsonga yainyarwa nsonga naye erimu amaani mu Gravity niweja kusanga show ya nanka nomusanga mbuganyi nomusanga mbuganyi kyonka ina show. Okay. So I think omuzini sakwija enjala nemuluma namukwasa kasente akakanga. Ati okay Lola, just like akiaba nabalizeho nti buli muntu, just like I've told you, this is a free economy. Me as an event organizer oyizirege nkomuzini, I will tell you, Julius Mbuna Julius Mutemeera abiri ati Noenda ku discourage ningonza iwe kumiga because that proof is not there. Because one nti abazini baitu naba managers ba events, they don't sign contracts, it is a gentleman's agreement. Nti one on one jakuba amanyira ati Julius omuzini waawo ogwo nkumwetaaga. So mbaire ningamba ebiro 14 paka 17 nyina Hoima Jamboree Freeman Camp. Ate omuzini wawe mubukingire ebiro ebyo byona bina. Kyokka banza okwata oga sente zino makinga kalenda. Kutemera ina karesiti. Na karesiti but okurora nyonya ja kusaba actually nyonya ja kudemanding karesiti ako. Nti nkwaire sente acknowledge receipt. Mbeza karesiti ako until you've received the payment. But there is what we call contracts as signing between event organizer na no muzini. Ezo ba managers don't have them. Nti there is this in case of this what comes next, in case of this what follows. Okitegereize? So nyowe bora waizire omuzini abajja mubinga rent that day. Bamuteera pressure. Ekizibu kiri kimtwaraga. Na nyowe hanu edirinde esere mbe ninsobola kumugamba abe nasa kulemera muna million emu. Kyokanye nalemerawo yaine kizibu kya rent. Okitegereize? So it all comes back to the same thing nti our artists are not doing well financially. So that one you cannot control. Industry industry tekatungire sente. Industry ya Bunyoreni ya music ya Bunyoreni. Teina sente. Ekyasibira akasente kuba mu industry. Kyongambire nti iwe otakatandikire kuzina nzo habuzo kwenda ki mu music industry. Nti nkwenda kola sente. That means manya iwe nyini music yoko is a product. Ogenda giguza baraha. Nibo abantu abaikazi bana abataka ba Bunyoro nibo kwenda baje bakusagike okole shows baje bakuwa kasente. But iyo kyogenda kubaguza okutekereza enkokuwa nikie kiyenyini. Okimanyire nti abantu ba Bunyoro emyaka irima bahagiraga buli kikayiziro bakirungi batikiri kirungi. Kiboyejero omunyakasingo nti abantu ba Bunyoro bakagamba nti bayikagana ha point yokurora oli muzino rwatasushi nakwemeza nakoraki kwata ye 5,000 kwata ye 5,000 kengere. Noraba stage ya ba boda raba hano misa ni wono waitu ni wono waitu ni wono waitu bakahagira. You understand? Kyonka hati bakakikora bahuamani tibarora empinduka eruhu. Nti bana bahagire bakahika bagetinga stack. Ebizina bya love babirugiroho bakiye ebizina byemparana. You know ono byagambye nti bakutaga that beef ni kweje ona tukya kunarangira narangira kino. Abantu abazini abenye kimbagambe kyo ina kumanya music teri yeira music abana buli omakusa kuhiki akazina kabana boya okimanyire nti tutaba presenter music yange nkweta mu eta ya musical show bayito omwana ali atikitoko asana kumaza kumanya kizina kya kituruki. Nti because music bagiye hiki aho hati oina kurwana muno ore platform zono ziro oro zono ziro kandi uterie utekie kige kumusikiriza aleme aherezo amatu iwe wahano aleke bana boy waye. Ate kurwa ijwera Ngu agonze ekizina kyawe nubwa kya nuharaba hari ekya Burna Boy oba kya Wizkid, baitu ekyawe akiyenda. Abazini banu ino bakuzinga muno ba radio president mukoraki nyongo radio eri kampani y'omuntu, eri business, and of which abahuliriza nibo ba client. Njagenda hali ntandike ngambe request show, esimanyi bakutera ninko akazina nkuteera, esimanyi bakutera ninko akazina nkuteera, ekinkakasa muno mu bantu toliyo busahasabire buzina bwanyu. Don't blame me tinkati olataita akazina ngu bakamanyire ha radio, leka bakamanyire hansi bakasabire nka ha radio music. Oyo oli natera akazi baya akazina akoteire nkusobola akaihanka nyoni ngesinga bangu bangu aho tuli hasimu. Ah, genda mpaka wa virus karoho. Ah, genda mwana nkaro. Ah ah, nkagiyaho kahaho tikaro, you understand? Cho abazini baitu bakyali ha level egyo nti kihemu a computer yananka. Ati Mbaire manyira tukarugaho. Omuzini araba nakakasa. Gugenda obatoza oyo, just get your phone, eh? Log in otake kutoza if they have music. Barabaliyo. Ati abantu abakukira na YouTube channel tiziri na zaabu, someone else Niwe abateekerayo ebizina. Eh, muntu onde nachwamu agamba nti Kambateere. muntu ono mali talina YouTube channel, kanteeke ebizina. You get it, eh? So one thing, abazini bo tetukwenda tubablaminge muno. They may think that what they are doing is right, eh? And that is all they can manage. Olwokuba nogamba nti ekintu kino katukucwekere, kintu kikitakukozere, even olakimu nti what you've done Nikyo kyennyini. Nikyo kyenyini. Okitegereeza, there are teams ezigenda mu Premier League okwo nezigura mu supermarket, ate nabayo na Katale. nabayo tiimu ezindi ezigura mu katale. Eh? Kyokka oli nakugamba nti nyowe tingula mu supermarket, ogwo aba ali overworked, rate ye eri akozere muno, overworked, ajja kufa bwangu. Nye kangende mu katale kuli biba fresh nibikyarugire muka mu musiri. Okitegereize? So there are some artists ano abamu betwina nti you might think you've really worked so hard, but you need omuntu Actual sense. Omuntu ali exposed akakugamba, but you know what, you are working hard, but eh? You need, Hano kyabura. you need to work smart. These are two different things. There is really working hard, Ate eh? agula ekyokubazaho. Ate bagamba okuzaala waranka. No problem. Ate kankugambire, if I tell you that stop working so hard, work smart, eh? Okitegereize nti bw'oraba oyina akazina akayaka koturukize, eh? Funa abanywani bawe bwangu bwangu bagambe munkolereyo ka challenge, TikTok challenge, biki biki, eh? Akantu kagenda era ofuna abaana balungi. They are not artists, but they are influencers, eh? Abakusa kusika They can abaana influence. akazina kananka. Yeah, lugabe tu omwisiko na me attention may not be the song binira omwisiko ogwo engeri achangire mu ka video ako ka challenge ako. Mubuuki So I alina pick interest akaleta. noli challenge, Nakazina challenge, nako challenge, challenge. Then end of the day Niyo kandi nintaka kunyumira original ekizina ekyo. Okitegereize? So you need to work smart, eh? The problem of gamba nti nyengenzerege mu records na recording ekizina kyange, eh? Then promoter niwatange kuyamba, I mean, producer niwatange kulibasa ekizina koraki. You need to friend befriend people abokumanya mu industry balina kibakoraki. Kuyamba. Kibakuyambaho, eh? Tuli bajo baingi muno. There are some of us, we have beer friends. I also have beer friends nti when I want to drink, You call so and I so. will call Paco. Ngamba, "Paco, where are you? Eh? Find me here." I will know that I have munywani wange wenja kunywa nawe akabiya mu businge, tutarwaine, twakungaine, nitunyumya ebintu ebyamagezi. Bunkuba nyina binkwetaaga nka mu construction, I know someone to call. Eh? So nibyo abazini bano bakuburamu kunywana nywana. Bw'oba olugonza oli mwojo, nywana nobalali baisikini bo nibajja kuyamba banywane. Buraba olerizingira kanti nobagamba munkoleyo ka challenge kandi munkoleke baitiwe okwikara kuli nti nyenkatere kizina. You need to work smart. Abani bo abazini bagamba nti nya nanya mubagiire itima mwenda kuba baserebo kubasinga. Ego. Ah, ekintu kino kitakiti nyabo je bakibagambira, maybe abandi nibo bakikora, but me, buli muzini wene wabunyo baizire in touch with major ugamba I'm the easiest guy to associate with. Omuzini asakuija nyo yini tayakumuhamu n'amagezi ekizina kiri kifuni mugamba ekyolesere kino producer wakozere wagenzere nawe ki mufu ninkwana abandi mugambe egya vibes egya devil beats bona bali barungi bakolera nanka na nanka na nanka gende bagambe abani akozere ki ansindikire. Ah, abazini ba hano bamu n'amagezi akintu kitweta branding okimanye nsakweta omuzini nyina ashoye nkwenda kumuteekaho. Ate alina kisisani ekibakusaba kukozesa poster. Wamanyi yadde kwetunuzamu selfie ajja Selfie kusindika. ate. Aha. Nikyo bateeka poster. Nimugamba bugamba hati omanyire kiroho yambuka Great Studio, bagenda Dariet, bagambe nyize ku ntere kisani ekijja kukola ha poster. Obusani obwo nk'omuzini olina kuba olina ebisani nka 5 ebiri mu different attires biri aka flash kawe. Nasimu. Olina hasimu, olina kurubata, olina folder yawe. Bwekusanga omuzini alina ekizina kimu akuleteire folder yali erimu ebyabashibe, erimu emanya byabo, erimu lingala, erimu Olina kubanza kitoza mu ekiyayeho. Omuzini akuturukia ekizina nakusindikira as a WhatsApp mu audio format nachuleera. Natateko nadda ka message oba nakasimu kuterera. Aha. Kile ati And of audio which tokumanya omuzino bakyeta batatu kumanya kyo. Okikengera. And of which omuzino ogwo okubona otukaturuka oti Spice nomulwana arabaho ali akaboda nakutunulira nagarukaho nibasirimuka abakuja mu magic nakulinguza mu DJ's box naraba akwasira ekyana is the same artist agenda gamba abani nkamwe ekizina kyange tiyakolaki tiyakite oni kyagambye tugaruke eyo akintu kyokunywana funa aka flash kawe. Enamba zetu ziba buli hamwe. Enamba yange ta Facebook page yange ngiheyo, itaye WhatsApp ntereraho rundi ungaye mwana oliya ifoko nkwenda kusaraho get time uje twikale tubaze. Akuterere akasimu. Eh, nje simbabuza buhabuza tinkontere nti nte baitu mbabuza oliyo nje tumitinge nje akuwa obwiro ije twikale tubaze nkuyo flash yawe akazina nkatekeyo ngambe hatukole tuti na tuti nankana nankogo na murole kuba orozere abani toroze Spice yona ekyo kuba jakito rozere bate yona Binix okuta radio Hoima yona nyonku gamba na Zampadi murole na Puli murole libato manyire nti ye gendo le Jackie Tadizi genda, you understand, nkwetaaga music yawe erubate. Ati ekintu kitole nti kirubasire. That is very very fine, eh? When it comes to radio presenters, of course I have to add a voice because mbairemu alimu itwe abakoraga ekintu because twakyendaga, but there are presenters who are being forced to do what they don't want. Oba because of it is work. Because ati nteireho too much influence nomugaba itu iwe tera kazina kananka okitegereze. So nikyo abazini benkwenda betegereze nti that influence may not happen each and every day, but content, produce good music, eh? Ono nkajja akuteera nyina kazina kempulirawo kawe baitu eh? Tinka kafunire kansindikire. Abanyuno tugambe ekirungi kyetunda. Kyetunda. So nikyo nkugambire nti if we want to tell our event promoters we are going to boycott them kwija Hoima oba Bunyoro, that is wrong. Produce content nti bwaraba aizire okamuteera hano okamubamba hano bwaraba ayina show egenda Fort Portal Ajja kwenda agende naye. Bunyoro oko ali omuntu omojo onasangire nka Hoima ali omusiki unasangire Masindi nakuteera nyina show kuno Fort nyina okitegereza ati they will start taking you mu show zindi because of the content. Wakeero. Okitegereza not all those artists bemukolora Kampala aho nti abamu babasasula na sente. Manager janamugamba waaye kino ekivulu tekuli sente. Naye tugende. Eh? Naye tugende batuteeke ku Because I poster. also believe nti bapromota ngamba barora abazini abantu bakukozesa muno abakutunda. Okwetunda naiwe because at the end of it all branding, eh? Nti when I look at a poster engero gikozere yawe Ah, no nobaza akizina kikuturuka. Audio coming soon. Hey, audio coming soon, eh? Aha. Ati me I picked interest in this young talented girl Gabi Vibes. Bapeta Gabi what? Gabi Gabi Mirembe. Mirembe, eh? Because you see nti whether it is her or a team working for her, eh? Nti ekuteekamu amaanyi ekuwa na Branding. hope nti this new kid on the block Ajja kuba nsonga. aina future mu maiso awo yamaani muno. Yes. Eh? So why don't you look and say Gabi Mirembe, I think alina kintu kyamaani kyajja kola kufuuka mu maiso okwo nti because already ekizina kimu video yakaturukia, eh? Quality ogirozere, you've seen nti it can bokwanga giplayinga on a national TV, Eh, then you have a problem. You will not talk about quality of that video. Yes, because of You will not- quality is 100%. Exactly. When you look at the director, eh, he was also on point. Yes. So video yaturuka eri kurungi, eh? So this is why I'm saying do something. Good. Kijja kwetunda. Abokuba nti we baba kumuteeka mu sente bazine. Bazine. Muzine abazini bano abakusinga asabu ne miliyoni 2 asaku atasabutala nazo kuteeka mu video. Okimanyi nti alimu abojjo bakusobola kukola vidiyo omuhaire miliyoni 1. Enungi muno okunywana is key. Nikyo nkugambire nti nywana nyowe iwe halo takwika nyowe nkukwikira by just a call ndo wange kijura Masindi, I'll just make a call oli Kampala, eh? Ninterera omwojo wokugamba okwenda kubaza nawe nankoga nkwenda nkolere video baita ansabire sente ziti. I just call ngamba nyino muzini wange nkusindikire mwaire sente ziti project yange. So ikigaruka mu kunywana. Yes. Kigaruka mu kunywana. You should know who matter in the industry. Naye ofuna omuntu omanye nti on wa TikTok ajja kundabyaho TikTok, eh? On wa radio ajja kundabyaho radio, on wa Kitara TV ajja kundabyaho, ajja kumpa million views. Okitegeeza? So at the end of it all balina kwemanya who they are, then banywane n'abantu bandi abakubayambaho. Don't be big. We are still small naitwe hano. We've been in this industry for almost half of my age. You understand? So we still also have people. Me, if I called all those artists, Eddie Kenzo, Chameleone, all the likes of Bebe Cool, just a single call like this, Akaro esimu yange, he will pick immediately. Because they know nti along the way as they were building their industry career mu Bunyoro muno Bakaitanaho bankontaktinga ne banteerera tugenda kola ekivulu tu planning edi. I was helping them on ground work. Okitegereza? So I've been with them up to date nti when I need a show, I call them, I talk to them. So okunywana is very key in this industry. Abazini baitu baleke complaininga muno nti babantu babanagirize. What have they done? Nyowe hano tinkubiha, I've seen kuruga muno mu town muno mba nabazini basatu mu night life ituba mweno, Figo West, XY nogwo mu Serena. Eh? Those are the only three artists bendora mu social life eya Hoima, which matters that you need to connect with the people who matter in the industry. How Tinkugage tibagamba tibakwenda kuzoka, bakwenda kwesereka. Ati barabasanga nkaha nyowe nja kusanga awo nkugambe, by the way. Bari omuzina inakuba mu club atunde music. Yes. Aroleo Ati MC no, MC amubongeo. Bwakurora omuzini aflowa ya club ye halaku ako MC nga ajja ku influence nga DJ nga wewe Na nagaya akazina ke. Teka makida akazina ke kamu. Tumuo nomura. Na Okay. MCA amentioning abantu bamanyi You nti understand? Arum. Ntoro, eh? You go out, eh? Go at Arrows, eh? Obe na group y'abantu, you will see selfies moving, eh? Mundu agamba we are here, we so and so, we are that. You understand? So nanyowe promoter bunkuba ninyija nkakaguza baitu muziniki because people who relate with you have marketed you around, eh? That is how we get you on board, because you were relevant to the audience inkwenda ejje musho yange. Tusembereire kumalira entekaniza oiro akaire kano kangwenda kungenda kubasaba akaire niko kenyini kwenda kusaba ebigambo byenye bikusemba aban. Ebigambo byange ebikusemba ya industry, nyagondeze kuba buli ntakabe eno okwija ino kusetolinga muno kuno. Ninkyaja uja ningenda ebintu byansanga ogwoko nindo abazini bakoze ezi concert abahanu abafigo ba XY nibakiteera ebintu nkebyo and obwite bitakyara obwire buno and nibyo ebintu ebikutuleetera agamba abazini abayimbi b'ebunyoro bagwamu, kuba the only thing olwo bakakumweta azina akivule kibalesere palaso bakamutera ebisani, na nika na postinga crowd etabayina yaye nayolekya wamaani comments fine. Abantu bayita aba social media, some of the people aba commenting and aba liking tebamanyire music. Nyowe ndakugambira abo bakusudiya, me I know what I'm talking about. Otanoba wulirize kyange bali baleke. But some of the people aba, you're the best, you're my number one MC, you're Urban, we love you, hey, hey, you're my number one artist. Those are the people abakugenda ku stage nga nekivulu and they will never step there and they will Abo bambenda they will, nokutahira mbusa. They will insist apost ya we are coming, we are coming, we are coming. Nani nteka buteeka post ya Friday Jam night naga we are coming no kama kino tabulora. Tubagambege tukwija. We are coming, it's going to be massive and mad. You understand? So Yes. Tugezeho tugarule ebivulu ebyo kuba right now embeera tekyali yeira. Abasajja ba Douglas, ba Kats, they are watching regions. Buli show ekabayo tutandike kupika ntukagamba hati Jabu alina concert, tukagipika nakuli bakagimanya ogistaginga hanu bena kurora omuyimbi bwebunyoro yagambye ayinayo concert. Akozere gaata. Kyabadde kitya? Drone zikuwate ebisani biteere oijuize bajagamba ebunyoro nno abaana bamaanyi naye ani oyo nti abadde jabwayi otaka kusika attention, but there is no concert, there is nothing. Abaana bambara bakuteera lwejagikalemu enkana ijuza ajipu yona. Ba MC kakyekyakola bukora concert nateera ate na muzini wa Kampala bali baana boku niba organization bakiteera nensi nekyo netukugamba abambarara bakozereki bakiteirege. We need those things here. Abazini bantu ruge ebyokulinda promoter agula ajja kuleta Palaso Kanswama ajja kumuteekayo, agula ajja kuleta Kenzo, tubirugeho. Stage your own show. Musajja ono hano Owori mukamwa resort akanyitaho tuwabaza yangamba akwetaagayo ekiro kyamaani ene Easter ene Christmas kuteekamu. Recently akaleta Kenzo and akateekamu sente nyingi nobagamba sente ezo yakunyumira ziteire mbazini ba hano bonka. Afuna omuzini wagamba njaku emiliyoni emu gyozini, but abasajja bano titubahereize, we have not convinced them nti we are worth esente. Kino barakwa miliyoni ojja kukolera show. Yaŋŋamba make an offer you urban a free venue resort gardens nkwetaaga oleete okole show era abazini ba hano bonka munyoleke ayi worth kusika abantu mugire mukuteeka entrance mutwalo oba bakuzini busa, but bo bano benyini bakwetaaga tubooleke juka these things agwe kyagambye is business. Teeka sente woolaba ate nye mukwetaaga aba stakeholders bano bateekemu akasente mu industry ya hano. Nyo ngambyege itwe nkaitwe, are we worth that money? Okwetaaga Urban Navic niwe wabe buli MC wekivule kikakuija hano. Iwe nkaiwe, are you worth Urban Navic? Do you have 30 people abakusobola kujja because of you? Obwekuba bali VIP 20,000 abantu wasatu zikuba sente zingaha? Ola zagamba Urban mumuhereze mike niwe abe MC wekivulu kyange oba okujja nkuwokali olire nkaaga yaye. Aha, ah. So nikyo ngambire nti itwe benyini soke tuwekolemu omulimu tuwoleke abantu bali we are worth what we want. Ebindi bijja kwijja. Ragira kimu, ragira kimu. Abarozi ba Kitero TV mbasiimira mbe tukatandikege mpaka akaire kano program ebintu biba bingi muno tukusaana okeisa ntumarane wiki na mpaka mukage kikuija ntukiyaroho baitu twetaaga tukyabulagwa kamukamu mpora mpora and tujitomanya Kandi batababihirirwa kubaza amananu. Mpora mpora but tumanya tulimalya tuhiremu omulimo tuhikire nambe tukwetaaga. So mbasiimire muno mugendege maiso kuba nimuhondera Kitara TV social media platforms zayo baina YouTube channel, Instagram, Facebook na Twitter and of course na Urban Navic MC Mike Squeezer Slim Boss. Mugendege maiso no followinga every weekend ba show time, party time, Club Magic and Spice FM ni followingaga ni streamingaga online ntwikaroga mpora mpora. Agree. Yes. Malira program. Mwebale muno abaikaire berindire a TV enkoto ebaya kwegesa nokumanyisa. So bintu byona bitwala tubalize, it is not about tibiri bekusemeza buli muntu betu bantu baza amazima. Bagana amazima gasaara. Amazima gasaara. But me, I would like to appreciate Bunyoro industry nti abaana music industry yo bagerezeho bagezaho, but we are telling them challenges ezirimu mukugezaho kwabo baleme kwikara mu comfort zone kutekereza nti ekintu kiri kihoire tukimazire, you get it, eh? What they have to do is to get out of the comfort zone. They do something They should do extraordinary. something extraordinary and we tujaga kala tubagambire ebyo. Nyowe mu industry I've tried my part. I'm bringing Bunyoro's Got Talent, which we are going to partner with Kitara TV actually on the talent search. Bunyoro yona tujja kukoma abaana abayaka tubatwale mu studio, tubaproducinge, tubamarketinge, tubatukize videos na audio. Now we say we have a brand of people betujja kukola ki ku marketinga. Kandi nikibaho buli mwaka. Exactly, ekya buli mwaka, edition 1, edition 2, like that are going to be in a seasons, eh? So this is what we are going to do ku making sure nti industry eno tugiteiremu center pillar era gamba nti leero bantu bagamba bali bakwekwasa bakikiromero. Hati katutandike n'abahyaka. Ogeregereza. Yes. Yeah, and nekindi, of course, nga tumanyire industry yona entertainment ona gambege tugifuule broader instead of limiting it to entertainment, I mean to music entertainment. No, tuina na nanka egenda mu maiso, tulina beauty pageants. So tensa kulugano ntabaliza about Miss Bunyoro. Yes, Miss Bunyoro. Yeah, Miss Bunyoro registration ehoire. We are going to unveil abaana abasoboire kusengejebwa. Akitara TV bijja kuba Eh, bijja bajja kuba kuba because live. This year we are sponsoring Miss Bunyoro. Exactly. Tulina na Travel to Bunyoro. Egyo nayo erema bapatana baitu abajja kuba bali basa abaana mu Bunyoro muno mu trips zaabwe tujja kuba nakora bintu bingi muno n'abapatana abantu tujja kuba ntubasoboraho. Yeah. Yes, oragire raga. Nkuraga nyina event yamaani muno mu December eyabazini yebiro eri e festival yebiro ebi biro 4. Kyokka omuntu akikulira niwe Lord Mayor w'orubuga runo, niwe ali nka event manager waitu, the Lord Mayor Brian Ebisana nka Kaboyo. bwa Kampala Carnival sort of. Kwakugyesere nka nyegenyege. Eh, But eno yo eri Hoima Jamboree, biro 14 December paka 17, a Freeman campsite. Kijja kuba kyamaanyi. Yeah, tubalinzire mwije mu tweyungeho tukurakuranize Bunyoro yaitu. Busa omuntu ondi weena ajja kutuhya mu pazo iturumene nitwe itwenka. Leka tukoragane itwe as partners tusobole kweyiha mu shadow eno tukulibatira muno mu bituuru. So we need to get out of the shadows and we make our region shine, itwe itwenka aba Bunyoro hano. Yes, Agre na Urban, mwebale muno, mbasimire muno, mwebale muno okumpa akaire. Okay. Just mentions enke Washa Records. Washa Records bano bokuba noenda the best sound mu Bunyoro hane ekira bano ba Washa Records agenda mwadava kuterera mu bali kankuhe namba ye nawo sa muterera abazini eno program eno mulinga bali naye abazini, Davo Beats omuterere wakukolere sound enungi. Ha Washa Records bali ha 0 7 7 2 23 46 04. And naba Just Juice. Just Juice bano bokuba noenda akajuice akarungi akakunura, abakwenda akajuice abara abantu abatakwendaga kunywa ebintu ebiri birime bigasigasi n'ebintu nk'ebyo ha mikoro, ba Just Juice mubahikire babakolere juice enungi, juice ekunura. Bano okusobola kubasanga ha bagita Rukurato Road, nojja kwika Nokyaruga HB. Nokyaruga HB, nojja kwika otakayikire nakyembazi ba Just Juice ojja kuba nobatunga. Ba Cable 256 digital marketing mazire kuba nimba kugambiraho. Leka nanyo program ngimala kaire kanu kenyini oyenda jegejege nyo tukise program. Of course. That is the song of all the lifetime. Jegejege. Jege jege. Aro banywani bange hano ninkingaho abagamba bojonye Julius abwake otaturamukiaho gananye reka mbaramukiho mungeri yembaganiza. Aroho Rukundo Richard, nkuramukize geira. Aroho Abokimeri, aroho Precious Winnie, aroho inywe nansabutabo marayi baitu mwebale kwikaraga mutimbagaine, mwebale kwikaraga Kitara TV mweno itu Binix nkuramukizo, Bajoyas nkuramukizo. Bajoyas akwenda garuka na amani hano, by the way, mu production ya Bunyoro. Mweno waitu Raise Hirax aro orugambo rwempulire okuruga mu kampu ya Kahora nja kuba nindubahereza kyonka ninyo Julius Kyomwendo okwika butwaitaitamu nteekanize ezindi oruteekanizo baire oba orubazo mugorobe jegejege ketware maiso. Jege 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 jege, omutima gwange gucwekere. Jege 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 jege, omutima gwange gucwekere. Ah, Adam Petale, Bigger West, in a trade music, Dan Magic producer, bewayetaga abantu bawe, niba abalabe bawe, bewayetaga mulyemere, niba abayuda bawe, byokozere nibakumana, bayikoko nibakugaya, bojo mwana nansina, bayikoko nibakugeya, tibalina gwe batabasa, n'omunaku bamubasawo, tibalina gwe batageya, n'omulalu bamubasawo, omutima gwange gucwekere, tigalina maanyi, wayese, omutima gwange gucwekere, tigalina maanyi, wayese. Nyegesa akavura rukaida akimanyire ndi musomesa nyegesa ini science ate omuziki gulumire mu newspaper nawansoma. Eh, omutima gwange gucwekere tigenda mani wayese. Omutima gwange gucwekere tigenda mani wayese. Bamatuwekese orayenda oyeke ikwondeka obwongo bwawe amo na famile yawe ogwo tali wawe ayefura munywani wawe obundi malaya yawe baitu yuda wawe. Kitara TV, kwegesa, kumanyisa.